ʻOia mau, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i fārerei faʻahou nei i te poʻipoʻi ʻāpī, e mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa, te pū haʻapurororaʻa Radio Reo o te Tiʻaturiraʻa, tē faʻatae atu nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e mau taʻata tupu atoʻa e ʻāpeʻe mai nei teie nei te tuatāpaparaʻa, teie nei heheuraʻa, te tuhaʻa o te parau nā te Atua. ʻIa maitaʻi pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha, te hāmani maitaʻi a te Atua. Nō ʻoutou i te mau motu ʻati te ʻāʻai Pōrīnetia nei, mai Raromataʻi mā, e tae mai te mau motu Tuamotu, e Matuita mā, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa i te pae Tuhaʻa Pae mā. E tātou atoʻa i niʻa i Mataiea nei, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi, i roto i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, nō ʻoutou te tahi pae, i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te mau, i tātou ia mau ra, ʻia tauturu mai, tāmahanahana mai te Atua ia ʻoutou, nā roto i te mau rāveʻa, tā te mau taote, mau utuutu maʻi, e haʻapaʻo ra i niʻa iho i tō ʻoutou mau tino. E tae noa atu te tahi pae, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, mai Nūtania nei, i Tatutu, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te faʻaroʻoraʻa mai i teie taime nei. Nō reira, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa nō te tuatāpaparaʻa o teie toata, te ʻāvaʻe e toru tā tātou e haere mai, i niʻa iho i terā tumu parau, te ʻaroraʻa rahi, tē ʻitehia tā te Pīpīria i faʻaara mai, tā te Atua i faʻaʻite mai, mai roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, e nō teie poʻipoʻi ra, i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, teie nei ā, te Vincent, fārerei nei tātou, ʻia ora na te Vincent. ʻIa ora na te māuruuru te fārereiraʻa. ʻOia, ʻoia tō roto pū ia tātou nei, te Mauna, te mea mero faufaʻa rahi o tō ʻoia, ʻaita na e ʻite te mau haʻapurororaʻa e nehenehe ʻia haʻapaʻohia. Nō reira, e tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoe te Mauna, roto i te tareni tā ʻoe e mau ra, nō te tiʻaʻauraʻa i te mau mātini. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻo ra nō tātou, i teie toata, tē tae nei tātou i te pae hopeʻa, te mahana hopeʻa teie, nō te mea hepetoma hopeʻa teie, nō teie toata i rāterehia mai. I niʻa iho hoʻi i terā tumu parau rahi, te ʻaroraʻa rahi. Tā te Pīpīria te reira e faʻaʻite mai ia tātou, parau tātou, ʻati te ʻae teie nei, tō tātou fenua, tō tātou ao, tō tātou paraneta, tē tupu nei te mau tamaʻi. E ʻere rā ʻo te reira tamaʻi anaʻe, terā e faʻahitihia ra, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, tē vai nei hōʻē tamaʻi rahi, tē ʻati te ʻae, tō tātou paraneta tāʻatoʻa, terā ia ʻaroraʻa, tē haʻamata i niʻa i te raʻi. Teie nei, te Vincent, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, te parau nō niʻa iho i te ʻaroraʻa rahi, e aha te taime ʻōna e haʻamata mai ai, e tē vai noa nei, tae roa mai tātou i teie mahana. ʻOia, māuruuru maitaʻi ia, nō te mea, mea faufaʻa rahi roa nō tātou ʻia māramarama maitaʻi, i te hea paʻi te mea i te hara te haʻamataraʻa, i hea paʻi haʻamataraʻa. E? ʻOia. Māuruuru ia. Mea faufaʻa rahi roa nō tātou, ʻia māramarama maitaʻi ia. ʻOia. Nō reira, e hou rā tātou e tomo atu ai i roto i te tuatāpaparaʻa, te heheuraʻa parau nā te Atua, e ʻōmua tātou nā roto i te pure. Nō reira, te Vincent, nā ʻoe e faʻaoti mai i tā tātou pure, e hou haʻamata atu ai te tuatāpaparaʻa. Māuruuru. Māuruuru. Nō reira e pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua e Iehova, inaha, ʻua tae mai mātou i roto i te hopeʻa o te tuatāpaparaʻa, nō teie hepetoma, e hau atu iho nō teie toata tātou. Māuruuru te Atua, nō te mau parau faʻaʻite tā ʻoe e faʻaʻite mai ia mātou, te vāhi tā mātou i ʻore māramarama, e te vāhi ia tā ʻoe e tauturu mai, ia māua nei, tae noa atu te mau taeaʻe e haere mai, nō te faʻahitiraʻa te mau parau, nō roto mai tā ʻoe haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, nō rātou atoʻa, e faʻaroʻo mai, e hiʻo mai ra, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou, i roto i te mea tā rātou i ʻapo mai, i roto i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te mau taeaʻe, ʻo tei hōroʻa atu i te mau parau faʻaitoito ra. Nō reira, nō te ʻite mai te Atua, tāparu aʻe nei māua ia ʻoe, ʻia parahi mai ia ʻoe i roto pū ia māua, nō te tauturu ia māua nō te faʻahitiraʻa i tā ʻoe parau mau, e tō ʻoe parau, tā ʻoe noa parau mau, e ʻaita atu ē. Tā māua e ani ra ia ʻoe te Atua, i tō te tiʻaturiraʻa, ʻua fāriʻi mai ia ʻoe, ʻua tāmā ʻoe i tō māua mau hapehape atoʻa, i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia. Māuruuru, e haere mai ia tātou i roto i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma tā tātou i ʻōmua mai, e tē tae nei tātou i te mahana Faraire, te taime nei, ʻōpani atu ai tā tātou tuatāpaparaʻa. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou i te hepetoma, i niʻa hoʻi i terā tumu parau, e upoʻotiʻa te aroha o te Atua. Te mea ra, mea haʻapāpū maitaʻi mai ra te tumu parau tā tātou, ʻia tae i te hopeʻa, te aroha o te Atua te upoʻotiʻa. E te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai, te ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai, terā ia te ʻApotarupo i te pene 21, te ʻīrava 3, tā tātou ā e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai. ʻApotarupo pene 21, e te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai ra, e te nā ʻōraʻa mai ē. Inaha, tei ʻō te taʻata ra te tētene o te Atua. E pārahi ʻoia i roto ia rātou, e taʻata rātou nōna, e pihaʻi atoʻa iho te Atua ia rātou, e Atua nō rātou. E nā te Atua e horoi i tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, e te ʻoto, e te mihi, e te māuiui, e ʻore atoʻa ia, nō te mea, ʻua mou te mau mea tahito ra. Terā te tahi parau haʻapāpūraʻa tā te parau nā te Atua i hōroʻa mai, ʻia tae i te hopeʻa, e pārahi mai te Atua i roto pū i tōna mau taʻata, tei haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, tei haʻapaʻo i tāna parau, e nā te Atua e tāmā i tō rātou mau roimata atoʻa ra. ʻAita e ʻoto faʻahou, ʻaita e māuiui, ʻaita e pohe faʻahou i taua taime ra. Te parau fafau ia tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, ei tiʻaturiraʻa nō tātou i teie mahana nei. Taeaʻe Vincent, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo, hou tāua haere atu i mua? E, ʻaita, māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai, ʻoia mau, nō reira haere tātou i mua. ʻOia. E nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai te mau tumu parau i hiʻohia mai mai te ʻorometua paʻi i te hepetoma, ʻaore mau tumu parau inanahi nei? E nehenehe tāua e hoʻi mai i te tahi poto noa, i roto paʻi i te mau haʻapiʻiraʻa e tuatāpapahia mai. E nā teie haʻapiʻiraʻa i teie mahana, e faʻahiti mai i te mau parau, nō te pūʻohuraʻa te mau mea tā tātou e hiʻo mai. Nō niʻa i terā parau, e piti mana hope, deux éternités. I reira nei tāua e nehenehe ai e tāuʻa parau, niʻa paʻi i te parau, e te mau mea o te tuatāpapahia mai. Voilà. E piti mau tau mure ʻore, e vai ra i mua ia tātou nei. Teie nei, tē hōroʻahia mai ra hōʻē ʻīrava paʻi ʻōmuaraʻa i niʻa i teie manaʻo nei, tei roto i Torinetia 2, pene 5 i te ʻīrava 10. Torinetia 2, pene 5 i te ʻīrava 10. Te Torinetia 2. Parau ia nō te haʻavāraʻa, e fāpā atu tātou i mua, te haʻavāraʻa. Tā Pauro e terā faʻahitiraʻa, i te paʻi a te puta. E Torinetia 2, pene 5 i te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, e fā pāʻatoʻa atu hoʻi tātou i mua i te haʻavāraʻa a te Metia. ʻIa rave te taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe i te utuʻa e au i te mau mea i ravehia e ana i roto i te tino nei, te maitaʻi e te ʻino. Teie nei, e aha ia te tahi hiʻoraʻa tā ʻoe, tā te ʻīrava e nehenehe e faʻahiʻo ia tātou? Te manaʻo i ʻō nei, te faʻahiti e parau nō te haʻavāraʻa. Te parau ra Pauro e fā pāʻatoʻa tātou i mua i te haʻavāraʻa. Teie nei te uiraʻa, āfea paʻi te reira haʻavāraʻa e haʻamata ai? E ʻua ʻite mai tātou, ʻua paraparau mai, faʻahiti mai tātou, mai te matahiti 1845, i haʻamata ai te haʻavāraʻa, nō te mea, tē pārahi ra ʻo Ietu i roto i te tētene i te raʻi, nō te, e tiʻa, nō te haʻavā ia tātou i mua i te aro o te Atua. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa, nō tātou, ʻaita e taʻata i tōna e nā mua te haʻavāraʻa. E rā nei, pauroa te taʻata, e tiʻa hoʻi i mua te haʻavāraʻa a te Atua. ʻAita e nehenehe e ʻape. ʻAita e nehenehe e ʻape, te mau mea i ʻitehia ra te taʻata, te mau mea ʻaore i ʻitehia te taʻata, e fā pāʻatoʻahia i mua i te aro o te Atua. ʻAe, mai te mea rā, nā teie paʻi haʻavāraʻa e faʻataʻa i nā tuhaʻa e piti i roto i te tau mure ʻore. E parau tā ʻoe, parau nō te tau mure ʻore. Tē vai ra te parau nō te mau feiā e pohe, ʻia hoʻi mai ʻo Ietu, e tē vai ra te feiā e ora, ʻia hoʻi mai ʻo Ietu. E rā nei, e piti te pupu taʻata, e tei fānaʻo, te utuʻa tā rāua e fānaʻo, ʻia tae ana terā taime, te utuʻa mure ʻore. Tē vai ra te parau nō te pohe mure ʻore, e tē vai ra te parau nō te ora mure ʻore. Mea faufaʻa rahi roa te reira. E ʻae, nā te parau paʻi o te haʻavāraʻa e faʻataʻa i te tuhaʻa e ō roto i te ora mure ʻore, e te feiā e ō roto i te parau pohe mure ʻore. Pāpū maitaʻi, pāpū maitaʻi, e nō reira tātou, te mea tei mua tātou te haʻavāraʻa, ʻia oti te faʻaotiraʻa, nā hea parau nei i te fare haʻavāraʻa, tāna he taʻo utuʻa. Te libéré. E, te libéré nāhea, ʻoti nā te faʻaotihia, tō ʻoe parau, nō reira, puta ʻApotarupo parau ai, te viʻiviʻi ra, ʻia vai viʻiviʻi noa, e te parau-tiʻa ra, vai parau-tiʻa na, ʻoti. Tē ʻere tātou te taime, topa mai e te utuʻa. ʻOti te haʻavāraʻa, e utuʻa tē haere mai, voilà. E, teie nei, e aha atu ā ia te tahi mau manaʻo, tā te mau faʻanahoraʻa e hōroʻa mai nō tātou te tuatāpaparaʻa. E, te manaʻo, e aha e parau nō te feiā parau-tiʻa, e aha rā tō rātou mau arataʻiraʻa e hōroʻahia mai, tē vai ra nei, tā te Pīpīria, tā te ʻApotarupo hōroʻa mai. Te vāhi tā tātou nei e tāpeʻa mai, ʻaita paʻi te mea, ʻaita e faʻataʻaraʻa. E parau teie nō te mau feiā hara. Pauroa te taʻata, e nehenehe ʻōna e fānaʻo te ora mure ʻore, nehenehe i tōna e fānaʻo. Nāna te faʻaotiraʻa. Mai te reira te mea, ʻua hōroʻahia te fānaʻo i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe ʻoia e fānaʻo i te ora, e ʻaore rā te pohe. E rā nei, nō reira, te mea ʻite tātou nehenehe e parau ē, ʻite ʻoe nehenehe e parau ē, ʻo ʻoe ʻite ʻoe ora, ʻo vau te ora, ʻaore rā, ʻo ʻoe te ora, ʻoe e pohe vau, ʻaita tā tāviri. ʻAe, teie nei, e hiʻo mai rā tāua, roto i te ʻApotarupo i te pene 20, mai te ʻīrava 11, e tae mai te ʻīrava 15. E? ʻApotarupo pene 20. E, roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Tē nā ʻō ra, e ʻite atu ra hoʻi au i te hōʻē terono rahi teatea, e tei pārahi i niʻa iho ra, peʻe ʻē atu ra hoʻi te fenua e te raʻi i tōna mata. E ʻaita atu ra ʻo rāua e vairaʻa i ʻitea. ʻĪrava 12, nā ʻō ra, e ʻite atu ra hoʻi au i tei pohe ra. ʻO te taʻata riʻiriʻi, te feiā rarahi, e te tiʻaraʻa i mua i te Atua ra, e heua ihora nā puta ra, e heua ihora hoʻi te tahi puta, ʻoia te puta ora ra. E haʻavāhia ihora taua feiā i pohe ra i te mau parau i pāpaʻihia i roto i taua nā puta ra, i tā rātou ra mau ʻohipa. Terā ia te tahi pāpaʻiraʻa tā te ʻApotarupo i vaiiho mai nō tātou. ʻAe, māuruuru maitaʻi, i te ʻoe. ʻIa taiʻo na mai tātou te puta ʻApotarupo, mea rahi te mau parau, ʻite tātou nehenehe e māramarama. E? Hōʻē uiraʻa. E ui ʻoe ia ʻoe te taeaʻe, ʻisi e rau mai tātou te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra paʻi, e hurihia atu ra te tiaporo i haʻavare i raro ia rātou ra, i roto i te roto auahi o Toferi. Toferi ra, i te vairaʻa o te puaʻa, e te perofeta haʻavare, e haʻamāuiuihia rātou i te ruʻi, i te ao, e a muri noa atu. Tē vai ra te parau, e? A muri noa atu, éternel. Teie nei te uiraʻa. Terā ia te huru o terā mau taʻata e terā taime. Nā vai e aha tā ʻoe tātararaʻa nō te parau? E, ʻoia, māuruuru Vincent. E hiʻo nei mai tātou i roto i te Iuta i te pene 1 i te ʻīrava 7. Iuta, pene 1 i te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra, mai iā Totoma hoʻi e ʻo Tomora, e te mau ʻoire atoʻa i pihaʻi iho ra, ʻo tei faʻariro ia rātou iho i te peu taiʻata, e te hinaʻaro tiʻa ʻore, mai iā rāua atoʻa ra, ʻo tei haʻapaʻohia ia e hiʻoraʻa i te raveraʻa i te pohe, i te auahi pohe ʻore ra. Teie nei, terā te tahi faʻaʻiteraʻa tā te Pīpīria atoʻa i hōroʻa mai, te parau nō Totoma e ʻo Tomora. E, nō tō rātou oraraʻa paieti ʻore, parau-tiʻa ʻore, mua i te Atua, e i roto i te parau ra te ʻīrava, e oraraʻa taiʻata tō rātou, e te hinaʻaro tiʻa ʻore, mai iā rāua atoʻa ra, ʻua haʻapaʻohia ia e hiʻoraʻa, e i te raveraʻa i te pohe, i te auahi pohe ʻore ra. Mai te mea ra, te parau ra te ʻīrava, te hōʻē auahi, tei ʻore e pohe. Mai teie mahana, tā tātou e ora nei. Tē ʻama noa ra ānei terā auahi i Totoma e Tomora? ʻAita, ʻaita terā auahi e ʻama faʻahou ra. Mai te ʻohipa rā tā taua auahi i rave nō Totoma ʻo Tomora, ʻua ʻama ʻoia, ʻua nīnā ʻoia te reira ʻoire taʻatoʻa, e tae roa i te hopeʻa, ʻia toe anaʻe mai te rehu. ʻUa oti ia tō rātou parau, e a muri noa atu. Teie nei, e hiʻo nei mai tātou i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei. Tē nā ʻō ra, i te vairaʻa o te puaʻa, i te perofeta haʻavare ra, e ʻua haʻamāuiui ia rātou i te ruʻi e te ao, e a muri noa atu. Te taime e ʻama ai te auahi, ʻaita te tino e pautu ra, e ʻama noa hoʻi te auahi, e tae roa atu te taime e riro mai ei rehu. Teie nei, te tahi atoʻa hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, nō tātou e ora ra pae tino nei. ʻIa tahu anaʻe tātou, ʻia tahu i te vehie, ʻia tahu i te vehie, ʻia tanu, e tahu tātou hōʻē pehu ānei, ʻaore rā e tunu tātou te tahi ʻuru. E ʻama terā auahi e tae ra atu te taime, ʻua toe anaʻe mai e rehu anaʻe. ʻAita e ʻohipa vai, ʻua mou ia, ʻua mure tōna parau, ʻua hope tōna parau i te taiʻohia. Nō reira, tē hiʻo ra ia tātou, ʻia au tā te ʻĀpōtarupo e parau ra, e vai ʻōpua perofeta haʻavare, i te haʻamāuiui ia rātou i te ruʻi e te ao, e a muri noa atu. Te taime e vai noa ia te ora, e taime e vai noa ra ia te tino, e ʻama ia te reira tino i te auahi, e tae ra atu te taime, ʻua riro mai rātou e rehu. ʻAita atu ra tō rātou parau e ʻite faʻahouhia i roto i te oraraʻa nei. ʻĀreʻa rā te parau nō te ora mure ʻore, tē vai ra te ora, e ora noa ʻōna a muri noa atu, ʻāreʻa te pohe, e pohe rātou, ʻaita tō rātou parau e ʻite faʻahouhia a muri atu. Māuruuru maitaʻi, mea ʻaita tā ʻoe, nō ʻoe terā manaʻo, e? Tā ʻoe te tātararaʻa, mea te ʻīrava, mea pāpū maitaʻi. Tē nā ʻō ra, e haʻamāuiuihia rātou i te ruʻi, i te ao, e a muri noa atu. A muri noa atu, e tā ʻoe faʻaʻite, tō ʻoe terā manaʻo, haʻapāpū mai na ʻoe te Pīpīria e ʻua pohe ānei terā auahi, ʻaore ʻaita ānei terā, ʻaita e ʻua, tē hōroʻa mai ra ʻoe tō hōʻē hiʻoraʻa, tahu na ʻoe i te ʻuru, ea? Nō ʻoe te reira manaʻo, mea Pīpīria paʻi. Tē vai ra tā ʻoe haʻapāpū i te Pīpīria? I roto i te Petero 2, Petero 2, pene 2, mai te ʻīrava 4 e tae mai te ʻīrava 6. Tē hōroʻa-atoʻa-hia mai i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, Petero 2, pene 2, mai te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, ʻo ʻoutou hoʻi i te haereʻa mai iāna i te ʻōfaʻi ora ra, i haʻapae-mau-hia hoʻi e te taʻata, i haʻapaʻohia ra e te Atua e te maitaʻi rahi. ʻUa patu-atoʻa-hia ʻoutou te ʻōfaʻi ora ra, ei fare vārua, e au tahuʻa moʻa, e hōpoi i te tūtia vārua, e au i te Atua ia Ietu Metia ra. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, tei roto hoʻi i te parau i pāpaʻihia ra ē, inaha e haʻamau vau i te ʻōfaʻi tihi i Tiona, e ʻōfaʻi e haʻapaʻohia, e maitaʻi rahi, e te maitaʻi rahi, ʻo tē tiʻaturi i te reira e ʻore roa ia e māheahea. Petero 2, Petero 2, Petero 2, pene 2, ʻua hape terā ʻīrava i ʻaroʻa iho nei. Petero 2, pene 2 e te ʻīrava 4, e tae mai te 6. ʻAore te Atua i faʻaherehere i te mau merahi i rave i te hara ra. Tāpeʻa atu ra rā ia rātou i te fifi ra o te pōiri, i te pō i vaihohia e te taeaʻe, e ʻia tae i te haʻavāraʻa ra. Parau nō te haʻavāraʻa, i te anotau hopeʻa. E ʻaore i faʻaherehere i tō te ao nei i tahito ra, faʻaora ihora rā ia Noa, i te taʻata i aʻo i te parau-tiʻa ra. ʻO te toʻovaʻu ia i te feiā i faʻaorahia ra, ʻa hōpoi mai ai ʻoia i te tirui i teie nei ao paieti ʻore ra. ʻĪrava 6, teie te ʻīrava 6, e faʻariro atu ra nā ʻoire ra ʻo Totoma e ʻo Tomora, ei reheu auahi. Huri tumu atu ra ia rātou i te faʻahaparaʻa atu, faʻariro atu ra e hiʻoraʻa nā te feiā e mau paieti ʻore e a muri noa atu. Nō reira, te parau ra o Petero, ʻua hōroʻahia mai te hiʻoraʻa nō Totoma e ʻo Tomora, e ʻia au te faʻahitiraʻa a Iuta, e hōʻē auahi, ʻaita ʻōna e hoperaʻa, e te parau nō Petero ē, ʻua faʻariro atoʻa e hiʻoraʻa nā te feiā e mau paieti ʻore a muri atu. Nō reira, e hiʻoraʻa atoʻa ia, māuruuru, nō taʻata, te pae hopeʻa. Māuruuru maitaʻi, ia, te ʻīrava tā ʻoe e te mea, te tūʻati ra i te ʻīrava. E māuiui rātou e a muri noa atu, mai te pāhonoraʻa paʻi. Terā ia te auraʻa, e māuiui noa rātou. Mai te mea, tē vai ra te mau tino, te mau taʻata, mau faʻaroʻo, tē parau ra rātou, te parau. Tē vai ra terā faʻanahoraʻa. Nō reira, nō tātou paʻi. Teie nei tā ʻoe mau ʻīrava hōroʻa mai, te haʻapāpū ra, te mau ʻohipa e tupu ra. E? Mai te mea rā hinaʻarohia ra, e faʻaea ānei teie mau māuiui hōʻē taime, ʻaore rā eʻita. E faʻaea nei te mau māuiuiraʻa, ʻaore e autā noa ia rātou, ora noa ia rātou, autā noa ē. Mea te taime e pohe ana te auahi. ʻIa pohe te auahi. Nō te mea, ʻaita e ʻohipa e ʻama faʻahou ra, te hōʻē tino, ʻia tānina ia te hōʻē tino i te auahi. Te taime ʻaita e hōʻē ʻohipa e ʻama faʻahou. ʻUa mou ia, ʻaita e māuiui faʻahou, ʻua ʻore pauroa ia te reira taime, ʻua riro mai ei rehu. ʻAita paʻi, voilà, ʻaita paʻi te Pīpīria e parau ra mai te reira. ʻOia nei, i roto i te parau nō te auahi e ʻama ra. Tē faʻahiti ra te parau nā te Atua, te Pīpīria, e ʻama ia teie auahi e a muri noa atu. Mea tā Iuta e faʻahiti ra, e mea tā Petero atoʻa e faʻaara mai ra, e teie ʻua riro ʻo Totoma e ʻo Tomora ei hiʻoraʻa nā tātou. Terā mau taʻata, ʻua ʻama rātou i te auahi, ʻua pau, ʻua toe mai e rehu ana, ʻaita e auahi ʻama faʻahou mai ra, ʻaita atoʻa ia parau faʻahou nō te māuiui o terā mau taʻata, ʻua hope ia tō rātou māuiui. Voilà, māuruuru, tō ʻoe te reira manaʻo, mea te Pīpīria, ʻaita paʻi te Pīpīria tātara mai te reira, tē nā ʻō ra, e māuiui rātou, e a muri noa atu, e, mea faufaʻa rahi roa. Teie nei te piti, te uiraʻa, nō niʻa paʻi i teie puta, tē nā ʻō ra, e haʻavāhia hoʻi rātou, taua feiā i pohe ra, i te mau parau i pāpaʻihia i roto i taua puta ra, i tā rātou ra mau ʻohipa. Mau ʻohipa. Teie nei te uiraʻa, tei hea terā puta? E, nā vai pāpaʻi ra te hara tō te ao nei i roto i terā puta? ʻOia mau, te hepetoma, i roto i te hepetoma nei, ʻua faʻahiti atu e parau nō te puta e tāpaʻohia, te parau nō te puta ora. Teie nei, te uiraʻa tātou, nā vai paʻi e tāpaʻo ra te reira mau ʻohipa tā te taʻata e rave ra? Nā roto ānei i te puta ʻĒtārētia? Mea e ʻite mai tātou, te puta o te raʻi nā te Atua te reira e tāpaʻo, e nō reira, ʻaita e hape ra te mau ʻohipa atoʻa i tāpaʻohia i roto i taua puta ra. E ʻere te hōʻē puta, e nā te taʻata iho nei e tāpaʻo ra, e hāmani te hōʻē parau faʻatiʻa nei, parau pātoʻi ānei, nā te Atua e pāpaʻi ra te reira puta. E roto i te Pīpīria, tē faʻahiti ra te mau pāpaʻiraʻa, tē vai ra te parau nō te puta ora. ʻUa pinepine tātou te taiʻo mai i te reira i roto i te pene parau nei. E roto te hōʻē ʻīrava, ʻApotarupo pene 20 e te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, e te taʻata atoʻa ʻaore i ʻitea tōna iʻoa i te pāpaʻiraʻahia i roto i te puta ora ra, ʻua hurihia ia i roto i te auahi ra. Teie nei te parau nō te puta ora, e tāʻu pāhonoraʻa, e ʻere nā te taʻata e pāpaʻi, nā tō te raʻi e haʻapaʻo mai ra te reira. E tē vai atoʻa ra, tē faʻahiti atoʻa ra te parau i roto i Maraki, te puta nō te hōʻē puta haʻamanaʻoraʻa. Te puta ia e reira e tāpaʻohia ai te mau ʻohipa atoʻa tā te taʻata e rave nei, te mea maitaʻi ānei, ʻaore rā, te mea hape. Nō reira, ʻaita vau e tapitapi ra i niʻa i te reira vāhi, e ʻere nā te taʻata te reira puta e haʻapaʻo, te Atua rā, e tōna i te mana hope. E, i roto i te Tohereta i te pene 12, i te ʻīrava 13 tae mai te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo tātou i te faʻaotiraʻa i taua mau parau nei. ʻO te Atua te mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, ʻo tā te taʻata atoʻa ia e ʻati noa aʻe. E hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau, i te mau parau atoʻa, i te haʻavāraʻa, i te mau mea moʻa atoʻa, e te maitaʻi, e te mau mea moʻe atoʻa, te maitaʻi e te ʻino. Nō te mea, e haʻapaʻohia te reira mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, mau mea moʻe atoʻa, parau maitaʻi ānei, te parau ʻino ānei. Nō reira, e ʻere nā te taʻata e tāpaʻo i te reira mau ʻohipa, nā te Atua iho rā, roto i tōna pātireia, tē vai ra ia te mau tiʻa e tāpaʻo ra i te reira tuhaʻa. E ʻere nā te taʻata e tāpaʻo, nā te Atua rā. Māuruuru maitaʻi, tā ʻoe terā tātararaʻa, mai te Pīpīria, te parau maitaʻi ra, te puta ora, tē vai ra hōʻē puta, tā te Pīpīria ia, nā vai tāpaʻo te hia terā puta, ʻaita te Pīpīria e faʻahiti ra, manaʻo taʻata terā e tātara ra. Nō reira, mea faufaʻa rahi ra, e ʻere paʻi nā te taʻata e tāpaʻo, ʻaore rā nā te hōʻē tino faʻaroʻo ānei e tāpaʻo, roto ānei te puta ʻĒtārētia, nō tō te raʻi mai ia, nā te Atua ia te reira haʻapaʻo. ʻAita e nehenehe e tātara e, e aha ra ia, mea nāfea ra ia te tupuraʻa i tā rātou tāpaʻoraʻa. Rā, māuruuru maitaʻi, nō te mea, mea faufaʻa rahi roa, nō te mau mea ra faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra, nō te mea te Pīpīria, mea rahi te mau parau moʻe, mystère, E, i mua i te mau parau moʻe, mea fifi roa nō tātou ʻia tātara te auraʻa mau tā te Pīpīria e parau ra. E rā nei, nō reira, te tahi taime, tē nā ʻō ra paʻi Petero i roto paʻi i tāna pāpaʻiraʻa, tē nā ʻō ra, ʻua riro te tahi mau pāpaʻiraʻa a Pauro e mea ʻimi taiʻata nō te tahi pae, e riro atu ra ei pohe nō rātou. Nō te aha? Nō te mea, te tahi taime, i haere tātou i te Pīpīria, māuiui rātou e a muri noa atu. Mea rahi te taʻata e topa i roto terā herepata, i roto terā tiʻaturiraʻa, ʻaita terā māuiui ʻore e a muri noa atu. Teie nei tē tātara ra tātou i tō tātou manaʻo, te mau mea e nehenehe e tupu. Parau nō te pāpaʻiraʻa te puta ora. Tē ui ra te taʻata, tei hea terā puta, nā ʻoe e pāpaʻi. ʻĀfaʻi mai te Atua hōʻē ʻāfaʻi nō te hiʻopoʻa, mea rahi te mau tātararaʻa a te taʻata, nā te taʻata te reira. Mea tā tātou hinaʻaro, tā te Pīpīria tātararaʻa, mea faufaʻa roa i te reira. Nō reira, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te puta ʻApotarupo, pene 22, e te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra, e ʻia ʻiriti noa atu te hōʻē taʻata i te hōʻē parau, i te mau parau tohu atoʻa ra. E ʻiriti atoʻa te Atua tāna tuhaʻa i roto i te puta ora. ʻIa tuʻu noa mai te tahi parau i roto i te puta nei, e tātaʻi atu tōna pohe. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa tā tātou ʻia māramarama maitaʻi. Tē vai nei Pīpīria, tē vai nei te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Tahu. Te vāhi, ʻaita tātou e māramarama ra i roto i te pāpaʻiraʻa o te Pīpīria, nehenehe te Vārua o te Tahu e tauturu mai iā tātou, ʻia māramarama tātou, i niʻa hōʻē fā tā rāua e haere ra. E rā nei, ʻua hiʻo mai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, parau nō te haʻavāraʻa. Teie mahana tei mua tātou i te haʻavāraʻa. E tae noa te taime, ʻia haere ʻo Ietu i rāpae au tētene i te raʻi, ʻua piri te ʻūputa i te aroha. Terā ia te auraʻa, tō tātou parau, ʻua oti, ʻua oti te faʻaotihia. E rā nei, faʻahiʻoraʻa te reira nō tātou, nō niʻa i teie parau, nō te puta ora. Nō te mea, te puta ʻApotarupo, te parau nō te puta o te pohe. E piti puta i roto i te puta ʻApotarupo, mea faufaʻa rahi nō tātou. Nō reira, teie mahana tā tātou e haʻapiʻiraʻa, mea faufaʻa roa, te parau ia, i muri aʻe te 1000 matahiti. E reira Tātane e tuʻuhia mai ai. E te taime Tātane e tuʻuhia mai ai, terā ia te auraʻa, te mau feiā hara atoʻa o tei pohe, faʻatiʻa mai te Atua iā rātou. E rā nei, faʻatiʻa mai te Atua iā rātou, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite te pātireia o te Atua ʻia pau noa mai niʻa i te raʻi. E Tātane, e ʻimi ia Tātane i te mau rāveʻa atoʻa nō te haere haʻavare i terā mau feiā. I te taime ʻoia e haere atu e rātou e ʻaro, nō te haru, te parau paʻi Tātane, haere tātou e haru teie ʻoire, nō te mea nō tātou teie ʻoire. I te taime rātou e haere ai nō te ʻaro, nō haru terā ʻoire, i reira teie e auahi, e auahi taufari, maʻiri mai ai, nā ʻō mai te Atua ra, mau roa atu e rātou. Terā ia te auraʻa, e haʻamou te Atua iā Tātane, e tae noa atu te mau feiā o tei ʻore fāriʻi tāna faʻaʻoreraʻa hara. Terā ia te auraʻa ia terā parau, ʻaita terā parau e māuiui nō rātou. Tā te Pīpīria te parau ra e māuiui noa. E hōhoʻa teie tā te puta ʻApotarupo faʻahaʻamanaʻo ra i te tau o Ietu. I raro aʻe te mau faʻatereraʻa a te hau Roma. Tē vai ra paʻi hōʻē faʻaruʻeraʻa peu. E ʻere te peu nā te ʻāfaʻi hōʻē faʻaruʻe. ʻĀfaʻi atoʻa hia rā te mau taʻata. Taorohia rātou i roto i terā faʻaruʻeraʻa peu. E ʻama rātou, e a muri noa atu. Te auahi, nō te faʻaruʻeraʻa peu terā, e ʻama ʻōna e a muri noa atu. Haere tātou paʻi i Roma, haere tātou i Faʻaʻā, faʻaruʻeraʻa peu, ʻaita terā auahi e pohe, ʻama noa ʻōna. E te taʻata, e te peu, ʻāfaʻihia ʻōna e faʻaruʻe i roto. Te auraʻa ia te parau. E ʻama, e a muri noa atu, te auahi, ʻāreʻa te taʻata ra, ʻua mau ia. Terā te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e tāpeʻa mai. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou ʻia taiʻo te Pīpīria, e ʻia taiʻo atoʻa te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Tahu, nō te faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou, e aha mau te auraʻa tā teie parau hinaʻaro e faʻaʻite iā tātou. Nō reira, te mea faufaʻa rahi nō tātou, nō reira, teie hepetoma, teie mahana. Tē pūʻohu nei tātou te mau mea atoʻa tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai teie toata. Tē ui ra paʻi te manaʻo mātāmua roa, mea faufaʻa, i te hea paʻi te mea, te haʻamataraʻa te hara, e nā vai i faʻatupu te hara. Terā mea faufaʻa rahi ra. Nō te mea, i te mea hara ai ʻo Ātama, ʻo Tātane, e te mau parau merahi. Mea rahi te mau merahi e uiui tō rātou moana. ʻUa tano ānei ʻo Tātane? ʻAore ʻo te Atua tei tano. Tē nā ʻō ra te tahi pae, nō te aha paʻi te Atua, ʻaita ʻōna i haʻamau paʻi ia Tātane, tā te mea ʻo faʻatupu ai te ʻōrureraʻa hau. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou ʻia mārama i te niʻa i tā tātou fānaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e te mau parau tā tātou fai. Mea faufaʻa te Pīpīria, mea faufaʻa te mau pāpaʻiraʻa a te parau o te hau. Mea haʻapaʻo maitaʻi rā tātou, ʻia taiʻo na tātou nō te tātara te mau manaʻo i mua i te mau taʻata e faʻaroʻo mai. Terā paʻi ia te manaʻo, ā? E, māuruuru. Teie nei, hoʻi mai ā tāua i niʻa i te tumu parau nō teie mahana nei, nā ʻō ra, e piti tau mure ʻore. E aha ia nā tuhaʻa e piti tē ʻitehia, tā te Pīpīria e hōroʻa mai. Tē hōroʻahia mai, tē vai ra, hōroʻahia mai ra terā taiʻoraʻa i roto i te Marati, te pene 4. Mai te ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. Marati, pene 4, ʻīrava 1 e te ʻīrava 2. E piti hiʻoraʻa i ʻō nei. ʻĪrava 1 tē nā ʻō ra, inaha hoʻi, tē fātata mai ra te mahana mai te umu ra i te ʻamaraʻa. E te feiā atoʻa i toʻetoʻe, i teʻoteʻo ra. Feiā atoʻa i teʻoteʻo ra, e te feiā atoʻa i rave i te parau ʻino ra. E riro ia ei here ra. E ʻama rātou ʻia tae i taua mahana ra, tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota ra. E ʻore e faʻatoahia te tumu e te ʻāmaʻa atoʻa. ʻAe. Tē nā reira mai ra Iehova Tāpaota, e ʻore e faʻatoahia te tumu e te ʻāmaʻa atoʻa. Terā te tahi pupu mātāmua. Te ʻīrava 2, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoutou rā tei mataʻu, i te mataʻu mai i tōʻu nei iʻoa, e hiti mai ia te mahana parautiʻa ia ʻoutou ma te ora, i raro aʻe i tōna pererau. E haere hoʻi ʻoutou i rāpae, e tupu ʻoutou mai te tafa faʻaʻamu o te fare ra. Tā, e piti huru hiʻoraʻa teie tā te pāpaʻiraʻa Marati i hōroʻa mai nei. Māuruuru, nō te mea, i teie te mea tātou e mārama mai, e aha mau tā Marati hinaʻaro e faʻahiti, ā? Nō te aha, nō te mea, ʻia piri te ʻūputa o te aroha, tē vai ra hōʻē taime, e tāpeʻahia ʻo Tātane, 1000 matahiti i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Rānei? Hou rā, tāpeʻahia Tātane i te fare tāpeʻaraʻa, tā tātou i tuatāpapa mai, ʻua pohopohe te mau feiā hara, mau feiā ʻino, ʻāreʻa te mau feiā parautiʻa ra, ʻua ʻitehia rātou hara tau i te raʻi, Tātane rā. E muri mai i terā 1000 matahiti, te mau feiā hara o tei pohepohe, faʻatiʻahia mai rātou. I teie te mea, mai tā tātou e faʻahiti aʻe nei, ʻia tae mai te auahi mai niʻa mai te raʻi, i reira rātou faʻaʻore ai. Haʻamau roa ia rātou, e ʻaita ʻo Tātane faʻahou. Parau ia te reira nō te pohe mure ʻore. Te pohe mure ʻore, te mau feiā ia o tei pohe, e ʻore ʻoia e tiʻa faʻahou mai. Oti. ʻĀreʻa te piti o te pupu taʻata, ʻua pohe rātou, e te ora ra te tahi pae, ʻia hoʻi mai Ietu, e tiʻa mai rātou. E fānaʻo rātou te ora mure ʻore. Tē nā ʻō ra Petero, e au tō te roaʻa iāna, te tiʻaraʻa mātāmua, nō te mea, e ʻore te piti o te pohe e tiʻa noa ai ia rātou. Terā te auraʻa, ʻeita rātou e pohe te pohe o te mau feiā hara, te pohe muri aʻe terā tauatini matahiti. Terā te mea tā te puta ʻApotarupo e hinaʻaro haʻamārama mai i te mau parau tohu tā te puta tā Marati hinaʻaro ra faʻahiti mai. Hōʻē ā parau, e teitei mai, ʻia tae na terā mahana, e rāhea parau nei, e tupu ai te mea o tei tohuhia. Te mea tei roto noa ia tātou te tiʻairaʻa. E mea faufaʻa rahi roa, nō te aha, nō te mea, e taime ia tō tātou, nō te haere i te Atua ra, ia Ietu ra, nō te ani faʻaʻoreraʻa hara. Nō te mea tei roto tātou te hōʻē tau faʻaʻoreraʻa hara. Terā paʻi ia te manaʻo nō niʻa i te vāhi. Te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra i roto i te ʻApotarupo, teie noa mau manaʻo, i roto i te ʻApotarupo, pene 20 i te ʻīrava 5, te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te tahi pae o te feiā i pohe ra, ʻia hope taua nā matahiti 1000 ra, i ora faʻahou ai. ʻO te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua hoʻi te reira. Tā ʻoe e faʻahiti ra. E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e ao tōna, e te moʻa, tō te noaʻa iāna te tiʻafaʻahouraʻa mātāmua, e ʻore roa te piti o te pohe e tiʻa ʻia noa mai i te reira. E riro rā rātou ei tahuʻa nā te Atua, e nā te Metia, e hau tō rātou iāna ra, e ʻia 1000 i te matahiti. Terā te faʻahitiraʻa, te pupu o te feiā e haʻapaʻo i te parau nā te Atua, e tae i terā taime, terā puʻe tau. E, ʻoia ia, mea faufaʻa rahi roa te tumu parau nō teie mahana, nā pohe mure ʻore, nā piti pohe mure ʻore, e faʻahiti ra i ʻō nei. Tē vai ra te ora mure ʻore, e te pohe mure ʻore. Tō tātou hinaʻaro, e tā tātou tītauraʻa, ʻia fānaʻo tātou terā pohe. Terā ora. Terā pohe paʻi mātāmua, e faʻatiʻahia mai e tātou, e? ʻAita tē vai ra te pohe, tē vai ra te oraraʻa, e tiʻa mai ā te reira taime. Nō reira Pauro parau ai, e au te roaʻa ana te tiʻaraʻa mātāmua, ʻia ʻore te piti o te pohe e tiʻa ʻino mai. Mau feiā atoʻa terā tei pohe i roto i te Metia, e tiʻa mai rātou, e rā nei. ʻIa tiʻa anaʻe mai, ʻaita rātou e pohe faʻahou. ʻĀreʻa rā te mau feiā hara, i muri aʻe 1000 matahiti, ʻia faʻatiʻa anaʻe mai rātou, nō te fāriʻi ia te piti o te pohe. Nō te mea e pohe rātou, muri mai, ʻia tae mai te auahi mai niʻa mai i te raʻi, hōʻē ā poheraʻa rātou, e ʻo Tātane. Haʻamouhia rātou pauroa. Pou mai e terā ʻoire ʻāpī i te fenua nei, e tē nā ʻō ra Petero, tē tātari nei tātou terā ʻāpī i te fenua ʻāpī, e rā nei, i reira teie ao tō tātou faʻaʻāpīhia. Pārahi mai e te terōno o te Atua i niʻa i te fenua. E ora atu e tātou e a muri noa atu. Nō reira, i teie nei tātou i roto i Itaia, mea faʻahiahia te mau parau i ʻō nei, tē nā ʻō ra, e pārahi te mau tamariʻi, e te mau riona, e ʻamu te ʻōfī, e te riona nei, te ʻaihere, ʻaita te ʻanimara e hauti faʻahou i niʻa i te taʻata, nō te aha, nō te mea, ʻaita e hara faʻahou atu. Terā te mau parau faufaʻa rahi nō tātou, e hiʻo ra, i roto paʻi i te tau faʻaʻoreraʻa hara, e manaʻonaʻo, e riro, e manaʻonaʻo ra nā tātou i te mau mahana atoʻa. Terā paʻi ia te manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie mahana. E, mea rā, tē ʻite ra tātou e, nō te faʻatitiʻaifaro te parau nō te hara. E nō te tātara paʻi te parau nō te hara, i roto i te oraraʻa nei, e au tā te Atua hiʻoraʻa. E au hoʻi ia, ʻia faʻataʻahia, ʻua faʻataʻa te Atua i te hōʻē taime nō te tīnai roa raʻa i te hara. Right? Teie nei, te ʻohipa ra tā tātou e ʻite ra, nō te tīnairaʻa te reira, ʻua hōroʻahia hōʻē taime, hōʻē puʻe tau, nō te ʻenemi o Tātani, tē parau ra te teni o Tātani, terā ʻōfī tahito ra, o te tiaporo, hōʻē teie tōna mau tiʻaraʻa. ʻUa hōroʻahia nōna hōʻē taime, hōʻē puʻe tau, 1000 matahiti. ʻIa nehenehe ʻoia, ʻia ʻōna nei, ʻia nehenehe tō te mau ʻunivera atoʻa, ʻia ʻite e aha mau rā te mau ʻohipa e tupu, roto i te ao hara. E, ʻua hōroʻahia te reira taime nō Tātani, e, ʻaita rā hōʻē ʻohipa maitaʻi tāna e rave, ʻua vai ʻōtare noa ʻōna i niʻa i te ao, ʻua vai ano nō teie nei ao. E, ʻia ʻite rā te mau taʻata atoʻa, i roto tō terā taime 1000 matahiti, te parau ra nō te haʻavāraʻa, nō te mau taʻata, teie nei, e riro ia te taʻata, e ʻite maitaʻi mai atu ai, e aha mau rā te ʻohipa tā Tātani i rave. E te parau ra ʻoe ananahi nei, te feiā parau-tiʻa, fāriʻi rātou i tā te Atua, tae noa atoʻa atu te feiā parau-tiʻa ʻore, e ʻite atoʻa rātou, e fāriʻi atoʻa rātou, tā te Atua te parau mau. ʻOia ānei? E te vāhi peʻapeʻa, nō te mea nā mua e tō puta o te aroha e piri ē, tē vai ra te reira mau taʻata. Tē vai ra te tahi mau taeaʻe tō tātou, mau tuahine tātou, i roto i te tahi mau tino faʻaroʻo, e te reira faʻaroʻo, te reira faʻaroʻo, ʻaita rātou e māramarama nō niʻa i te tahi mau, nā, faʻatureraʻa, e rave mai tāua i te parau nō te mahana tāpati, e? Terā ʻōroʻa nō te mahana tāpati. Mea rahi, ʻaita rātou māramarama, mai tō rātou rā faʻaroʻo, tō rātou tiʻaturi i te Atua, e, tē nā ʻō ra paʻi i te tahi mau manaʻo, ʻua fāriʻi mai te Atua tō rātou faʻaroʻo. Mai ia tae noa hōʻē taime, hou te ʻūputa o te aroha e piri ai, i reira rātou i ʻite ē, tē vai ra te tahi mau taʻata, tē haʻapaʻo ra rātou, e ʻo rātou terā e hāmani ʻino ia ra, nō te parau mau. Tē nā ʻō ra, i reira rātou e fāriʻi ai te parau nō te, ʻāreʻa rā te ʻite, E te tiʻaturi, e ʻo tei ʻore hinaʻaro e haʻapaʻo, ʻua rave ia terā faʻaotiraʻa, te mahana mātāmua o te hepetoma, tei haʻamoʻahia te mea faufaʻa. E rā nei, nō reira, mea faufaʻa, mea muri mai, tē vai faʻahou ra terā mau taʻata, tē māramarama, tē hinaʻaro fāriʻi, mea maoro roa ra. Nō te mea ʻua piri te ʻūputa o te aroha. E rā nei, nō reira, mea faufaʻa nō tātou, noa atu ē, ʻaita tātou e, nāhea parau nei. ʻAita, tē piri hopeʻa tātou i te ʻūputa ʻa piri ai, e tei roto tātou te tātarahapa, te tāra ia ʻoe, te tātou i te tātauro. E? Tau te toni noa tō, fānaʻo ʻōna te ora mure ʻore. Tē nā ʻō ra ʻōna, ʻia hoʻi noa mai ʻoe, Fatu, haʻamanaʻo ʻoe iāʻu. E? Te tahi noa taʻata i toni. ʻAita te Atua e tītau mai ia tātou, ʻia riro tātou mau ʻaito, nō te mau feiā faʻaroʻo. Mai te peu e haere tātou ia, haʻamaitaʻihia te Atua. Tā te Atua nā hinaʻaro e ani mai tātou terā ʻāʻau tātarahapa, e terā ʻāʻau fāriʻi. E rā nei, mea faufaʻa rahi roa. Nehenehe ia tātou e ō roto i teie puta ora, tei pāpaʻihia te iʻoa nō te pātireia. E rā nei, voilà. Reira, māuruuru, Vincent, i te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou, e au ia te mau turi atoʻa, ʻia tāhopu i raro ia Ietu Metia. ʻO Ietu Metia anaʻe te arataʻi hōʻē roa, e ʻoia te upoʻotiʻa ʻia tae i te anotau hopeʻa. E nō reira, te piʻiraʻa nō tātou teie mahana roto i teie tau tā tātou e rātere nei, tē ʻite ra tātou mau hepohepo, mau fifi o te oraraʻa. E parau ra paha vau ē, ʻaita paha i ʻūʻana roa atu ra i ō tātou i Pōrīnetia nei, e ʻia hiʻo ra vau i te parau nō teie nei ao, ʻati tiʻa e te paraneta, tē tupu ra te parau nā te Atua i tohu mai. E tupu te ʻati rahi te anotau hopeʻa, e tupu te oʻe, e te mau tamaʻi, e aha atu. Mai te piʻiraʻa hopeʻa, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō roto mai te parau nā te Atua, terā i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6 tae mai te ʻīrava 12 ia, e rave mai ra tātou i te piʻiraʻa mātāmua, te merahi mātāmua, tē nā ʻō ra ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi, te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, e poro atu i te feiā e pārahi i te fenua nei ra. I te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. I roto i te ʻīrava nei, tē ʻite ra tātou ʻaita hōʻē nūnaʻa taʻata i maʻiri, i ʻere i terā piʻiraʻa, e terā hinaʻaro tō te Atua ʻia piʻihia rātou. E aha taua reo ra, e aha taua piʻiraʻa ra, i piʻi hua ra te reo ē, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E te tahi parau faufaʻa rahi roa tē tātou ʻia tāpeʻa mai, tē nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nō reira, te tahi ia piʻiraʻa hopeʻa, nō te mea ʻia tae nei, mai tā ʻoe parau ra, ʻia tae mai, ʻia ʻōmua anaʻe terā 1000 matahiti, ʻaita e tauiraʻa faʻahou. ʻAita. Te taime ʻo Ietu e faʻaruʻe i te tetene i te raʻi, oti. Te taime i te pohe e rave e tātou, oti. ʻAita e faʻaʻoreraʻa hara faʻahou. Nō reira, teie te taime tātou e au, ʻia ani i te faʻaʻoreraʻa hara. Nō te mea tē matara noa ra ia te ʻūputa o te aroha. Tātou, tō tātou ʻutuāfare, tē nā atu rātou e faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra. Teie te taime faufaʻa rahi roa nō tātou i teie mahana. E nehenehe nā te faʻaroʻo e faʻaora ia tātou, mea mā. E nehenehe nā te ʻorometua haere mai pure nō tātou, nō te faʻaʻore i tā tātou hara, mea hape terā manaʻo. ʻAita te taʻata hara e nehenehe e faʻaʻore i tā te taʻata hara hara. Hōʻē anaʻe tē nehenehe e faʻaʻore i te hara a te taʻata, ʻo Ietu anaʻe. Nō reira, haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa ia Ietu, tē pārahi ra i roto i te vāhi moʻa roa i te raʻi. Tē tiʻa mai ra i tā tātou mau faʻaʻīraʻa hara. ʻEiaha e tiʻa e maoro roa, ʻia piri te ʻūputa o te aroha. Terā paʻi ia te tahi manaʻo faʻaʻite atoʻa nō tātou, ā. I te ʻoe, taʻu taeaʻe, tē nā ʻō ra paʻi Pauro, ʻauaʻe hoʻi te ture, e ʻite e vau ē, e hara te nounou. E te taime, e manaʻo terā nā, manaʻo taʻata terā. Te taime, fākata e mea rahi te mau ʻohipa haʻafifi ra ia tātou nei te taʻata, i te mau mea tā tātou i mātau te ora, i roto tō tātou oraraʻa. Nō reira, tēnā terā taime fifi, E ʻere tātou te mau maitaʻi atoʻa nō te peʻau o te tino, i reira tātou e hepohepo ai. Rānei? Hepohepo nō te mea, ʻaita tātou ineine nō te reira faʻanahoraʻa. E te hepetoma, tē nā ʻō mai ra tō māmī iā ʻoe, Papi, ʻaita nō ʻoe i roto i te Facebook. Tā paʻi nūnaʻa rahi paʻi i te fenua ʻAferita, i roto paʻi tā te mea faʻaineine, haere paʻi rātou e pāpetito ia rātou i te pape. ʻAita i te fea taʻata, mea e hiʻo ana e ʻoe i terā mau ʻoe taʻata. Tē haere ra. Nā mea ia ʻoe, e aha atu e mau terā mau taʻata. Nā atu e mau. Terā mau taʻata, nehenehe parau e, mea faufaʻa nō rātou, i roto i tā rātou fāriʻiraʻa, pēnei paha, ʻua tae te mea, mea e tae mai ra te mau hāmani ʻino ra, e au te pupu taʻata o te Atua e horo i roto i te mau mouʻa, faʻaruʻe rātou te mau ʻoire rarahi. E terā mau feiā, tei roto rātou i te mouʻa. ʻUa mātau rātou te oraraʻa i roto i te mau mouʻa. Mea ia tātou i teie mahana, i te haere faʻahou, te ʻuru, i te haere faʻahou, i fō, te mau McDonald's, e hana atu ā, ʻua mātau tātou i te reira huru oraraʻa, e ʻere te mea ʻōhie, mea rātou, ʻua mātau rātou terā oraraʻa. Nō reira, mea ʻōhie nō rātou ia fāriʻi i te piʻiraʻa a te Atua, terā tā ʻoutou e parau. Nō tātou i teie mahana, e tae noa mai terā parau, e ʻoutou e faʻaruʻe i te mau ʻoire rarahi, e te mea ʻōhie. Ia nei, terā paʻi te manaʻo faʻaitoito ā, nō tātou ā, te parau paʻi, nō te nounouraʻa i tō tātou oraraʻa i roto i teie nei ao. Ia, māuruuru, ʻoia, nō reira, e taime, e teie nei parau, e taime ʻimiraʻa, e taime faʻaʻoromaʻiraʻa rā teie, ʻia tuatāpapa, ʻia heheu i te parau nā te Atua, e ʻia nehenehe, ʻia mau pāpū, ʻia tae i taua taime ra. E te tahi manaʻo rā, e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, ʻua faʻaara mai ʻōna e aha te mau ʻohipa e tupu i muri ia tātou nei. Tā tātou e rātere nei. Teie mahana, te vāhi hau noa ra paha tātou i Pōrīnetia nei, ʻaita e tāfifi roa ra, ʻaita e hepohepo rahi roa ra. Mai te tahi rā vāhi e moʻehia ʻaore ʻaita paha tātou e hiroʻa ra. Haʻapaʻo noa nei tātou terā oraraʻa maitaʻi i te pae tino, te ʻāfaro ra te tereraʻa ʻohipa, te ʻāfaro ra te oraraʻa, terā vāhi. Mai te vāhi rā te au tātou ʻia vai ra, faufaʻa rahi roa atu, maori rā terā oraraʻa pae vārua. Terā oraraʻa pae vārua, e mea rahi te mau hiroʻaraʻa i roto i te oraraʻa pae vārua. Mai te oraraʻa pae vārua rā, hau atu iho ā tāʻu parau ra, roto terā ʻatiraʻa, tātou te taʻata nei, e ia Ietu Metia. Nō te mea, e parau noa nei tātou, parau nō Ietu, mea ʻua fāriʻi mau ānei tātou, mau tūtia atoʻa, te tūtia tā Ietu i roto i nei tātauro. E mai te peu e haʻataime riʻi tātou, haʻafaufaʻa ʻore riʻi paha tātou te reira, e au tātou e whiro maitaʻi. Nō reira, roto i te hau atu iho ā, roto i terā ʻīrava tō tā e faʻahiti ʻāruʻe iho nei, ʻApotarupo pene 22, mai te ʻīrava 11. ʻApotarupo pene 22, ʻīrava 11. Te taʻata parau-tiʻa ʻore ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa ʻore noa na. E te viʻiviʻi ra, ʻia vaiiho noa atu ʻia vai viʻiviʻi noa na. E te taʻata parau-tiʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa noa na. E te moʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia moʻa noa na. Nō reira, i roto i te piʻiraʻa, te aniraʻa, tā te ʻīrava nei. E nehenehe paʻi i niʻa i terā oraraʻa, i ānei te pae tino, hiʻo nei ʻo Pauro paha te taʻata teie nei, ʻua haʻamaitaʻi te oraraʻa i te pae tino, ʻua nahonaho. Mai teie rā poroʻi atoʻa, i roto i terā oraraʻa pae vārua. E tē vai ra nei te tahi mau manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro, faʻaitoitoraʻa ia tātou, roto paʻi terā oraraʻa pae vārua, terā ʻatiraʻa roto i parau nā te Atua. E, māuruuru ā, māuruuru i te ʻoe. E, ia atu nei ia, mea faufaʻa nō tātou ʻia tāpeʻa te parau nōʻu, e? Tāpeʻa te parau nōʻu, ʻia vaiiho ʻoe ia mema, e? I reira ʻua haʻavā ia mema, no, no. Tāpeʻa te parau, te viʻiviʻi ra, ʻia vai viʻiviʻi noa ai. Te parau-tiʻa ra, vai parau-tiʻa noa ai. Teie nei, i mua te taʻata, ʻaita te taʻata i ʻite mai te reira huru tōʻu. E ʻite noa rātou tōʻu huru rāpae, mai te huru mau ra, nō te hōʻē oraraʻa teretitiano, ʻaita rā, ʻaita te taʻata i ʻite mai, e? Te Atua anaʻe tē ʻite mai. Mai te parau ra te Pīpīria, te viʻiviʻi ra, viʻiviʻi noa, te parau-tiʻa ra, parau-tiʻa noa, e parau terā, nō mai te Atua ra. ʻAore roa e ʻohipa e moʻe i mua i te Atua. Te mea e ʻitehia e te mata, e te mea ʻaore e ʻitehia e te mata. Nō reira, ʻaita, nā hea parau nei, ʻaita e ʻēʻa ʻē atu, nehenehe tātou e tāpae paʻi i te pātireia o te Atua. ʻAita, hōʻē na, hōʻē na ʻēʻa. Terā ia te ʻēʻa, vau te ora, te ʻēʻa e parau mau. Ietu nei. ʻIa haere mai te merahi nō te haʻamou te ao, hōʻē noa mea tāna e hiʻo i ʻō i te taʻata, terā huru tō te Metia. Nā te huru o te Metia i roto i te taʻata tātaʻitahi e faʻaora te reira taʻata. Mai te peu ʻaita te huru o te Metia e ʻitehia i roto ia tātou, ʻeiaha tātou e tiʻaturi ē, e faʻaorahia tātou, ʻaita tātou e faʻaorahia. E te mea peʻapeʻa ia, nō tātou paʻi ia, e fea taime e maoro ā tātou i roto i te faʻaroʻo, e faʻahiti ra tāua e ananahi ra, i te pātireia, e rima i tā tāua nā vahine, ei, ʻaita tō māua pāpī nei, e aha, e nō te aha paʻi. Ia te Atua faʻaʻite mai ē, terā te huru tō rāua oraraʻa i te fenua. Nō reira, mea mānoanoa te parau nōʻu, ʻaita ʻoe i ʻite, nō ʻoe, mea ʻua ʻite rāua nōʻu, mea faufaʻa rahi roa. E ia ʻoe i fāriʻi, ʻia faʻatupu ʻoe te mea tāʻu i ʻite ra, e ʻore vau e pohe mai te. Nō reira, tē vai ra hōʻē ʻīrava tāʻu hinaʻaro e ʻite mai na tātou, ha? Tē nā ʻō ra paʻi Pauro i roto i Tetaronia 1, pene 5, ʻīrava 22, mea 23, tē nā ʻō ra ʻōna, ʻia haʻamaitaʻi-hua-hia te Atua i tō ʻoutou tāʻatoʻaraʻa, te vārua, te ʻāʻau, e te tino, ʻia riro ei mea hapa ʻore tae terā mahana hoʻi mai ʻo Ietu. Mea faufaʻa rahi roa teie parau nō tātou tātaʻitahi, ā? ʻAita atu e mea nehenehe tātou e tāpae, teie na. Parau mau, ʻaita te reira parau mau, ʻeiaha tātou e rave i te mau tāpura ʻohipa, ʻeiaha tātou e rave nō te faʻahaere i te ʻohipa a te Atua mau, ʻia, rave tātou te reira. Mai te mea rā tā te Atua hinaʻaro e hiʻo mai, terā ia mea i te taʻa. Nō reira, te Atua parau, mea Ietu parau ia Petero, Petero, ʻua here ʻoe iāʻu? Mai te peu ʻua here ʻoe iāʻu, ʻa faʻaʻamu ia tāʻu mau ʻanaʻana. Terā paʻi ia te manaʻo. ʻIa, ʻoia mau, te Vincent, roto te ʻīrava tā tāua e hiʻohiʻo nei, ā, te viʻiviʻi ra, e vai viʻiviʻi noa ia. E ʻere parau ra nō te hiʻopoʻaraʻa i te tahi pae. Mea e poroʻi rā tā te parau nā te Atua, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra nō tātou, ʻia nehenehe tātou tātaʻitahi te mau taʻata atoʻa, e hiʻopoʻa iāna iho. E, ʻua tiʻa roa tōʻu manaʻo i tō ʻoe te parau ra ē, e ʻite e hiʻopoʻa i tō ʻoe, e hiʻopoʻa i tō te tahi, e hiʻo rā vau, ʻo vau iho i mua ia Ietu. Mea te poroʻi ra tā hinaʻaro e tāpeʻa mai, te faʻaararaʻa paʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra nō te mau taʻata atoʻa, ʻati aʻe teie nei ao. E aha paʻi te tumu, e aha Ietu hinaʻaro e, e aha Ietu hōroʻa mai ai teie poroʻi, teie faʻaararaʻa. ʻIa ʻore tātou ʻia rave te tahi, ʻia rave tātou i tā tātou māʻitiraʻa, ʻia māʻiti te mea maitaʻi. Mea te tahi rā tumu rahi roa ʻino, roto i te ʻīrava 12. Ā, te ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra, inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa, tei au i tāna ra ʻohipa. Terā te tahi tumu, e au ai tātou ʻia hiʻopoʻa, ʻia review, ʻia tuatāpapa, ʻia faito i tō tātou oraraʻa pae vārua, mua i te parau nā te Atua. Nō te mea e hoʻi mai Ietu. Te reira paha te tahi parau faufaʻa rahi roa, e au ia tātou e ʻite, te parau ia nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō niʻa, nō te mea, tā tātou tumu parau teie tuatāpapa atoʻa, te nehenehe hoʻi e parau nō te ʻaroraʻa rahi. ʻUa haʻamata mai, mai tā tāua e faʻahiti ra, ʻua haʻamata te ʻaroraʻa i roto i te raʻi. Roto i te ʻenemi, ia Tātani, te ʻĒteni, te ʻōfī tahito, te tiaporo, ʻua rave ʻōna tāna faʻanahoraʻa, e taua ʻaroraʻa ra, tā tātou atoʻa ia faʻaruru ra, tae roa mai i teie mahana. E ʻaita i hope. Mea, tāʻu rā e tāpeʻa mai i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, teie tuatāpapa atoʻa, e te hepetoma hopeʻa nei, te haʻapāpūraʻa mai ē, tē vai ra tōna hopeʻa ra. Tē vai ra tōna ʻōtiʻa, e faʻaea tāna mau faʻanahoraʻa, e faʻaea tāna mau tautoʻoraʻa, tā te ʻino, e te ʻenemi rahi roa Tātani, e ʻimi ʻōna tāna mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaturori te rahiraʻa e te taʻata ʻia peʻe i tōna pae. Nō te mea, ʻua, te parau ra, te parau ra te Pīpīria, ʻua ʻite ʻoia e taime poto roa tōna e toe nei. ʻA ʻite ai paʻi Tātani e taime poto roa tōna e toe nei. E tātou ia te taʻata nei. E ora noa ia tātou mā te haʻapaʻoraʻa ʻore, e manaʻo, ʻaita, e nehenehe e tau, e tau, e tau, ā. Mea, ʻua ʻite te ʻenemi e taime poto tōna e toe nei. ʻia hiʻo atoʻa tātou tē vai ra taime poto tō tātou e rave nei, e mau pāpū anaʻe te parau nā te Atua, nō te mea e hoʻi mai Ietu, e nā Ietu e faʻaoti te parau nō teie nei ao. E te faʻaotiraʻa te parau nō teie nei ao, mai terā ʻīrava tā ʻoe parau i roto i te Petero 2 pene 3, tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau ra te parau tiʻa ra. Teie mahana i roto i teie nei ao, te mau pātireia atoʻa e tiʻaoro nei rātou e hau, e hau. E tē ʻimi ra te mau tiʻa o teie nei ao, e faʻatupu i te hau. E te tahi manaʻo i roaʻa mai ia rātou, ʻia nehenehe te hau ʻia tupu, ʻia hōʻē aʻe faʻanahoraʻa nō te mau taʻata atoʻa i teie nei ao. E hiʻo ra vau i roto i te Pīpīria, e ʻere nā te taʻata e faʻatupu i te hau i roto i teie nei ao. Nā Ietu rā, i tae tōna hoʻiraʻa mai. E tē parau atoʻa ra i roto i te Tetaronia, e parau te taʻata e hau, e hau, te pohe ʻoiʻoi ïa tē tae mai. Nō reira, taeaʻe Vincent, mau manaʻo ïa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, i te hopeʻaraʻa nō teie tuatara i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, mau hoa here, parau mau ʻaroraʻa rahi tē tupu mai, i te roto noa ia tātou te ʻaroraʻa, e hopeʻa rā tōna. E te manaʻo tumu i hōroʻahia mai, te aroha o te Atua, e upoʻotiʻa ʻoia ʻia tae i te hopeʻa. E ʻite te parau a te Atua e hape, ʻua tupu na te mau mea atoʻa, nā roto mai te parau nā te Atua, e faʻaoti atoʻa te mau mea atoʻa, nā roto i te parau tā te Atua i vaiiho mai, ei haʻapaʻoraʻa nō tātou. Taeaʻe Vincent, tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho, ʻōpani roa atu ai? Voilà, te mea manaʻo tā ʻoe i hinaʻaro tāpeʻa mai nei, ia ʻoe nei, te ui māere ra vau. Nō te aha paʻi Tātani, nā roto paʻi i terā paʻi, nā hea parau nei, ʻua hōroʻa te Atua te hinuhinu, te hanahana iāna, e ʻoia te hōʻē o te tirupi i roto i te raʻi. E taiʻo na tātou i te mau parau faʻahitihia ra, mai te mea ra, tō Tātani fifi, pohe. E? Pohe ʻōna, mea pohe ʻōna i te aha? Ana ʻua hōroʻa te Atua te hinuhinu pauroa, te faʻatereraʻa, te mana i roto i tōna rima, ʻoia aʻe te faʻatere o te mau paraneta atoʻa, nehenehe e parau mai te reira. Te tumu nō ʻōna e pohe ai, nō te mea, ʻaita ʻōna i fānaʻo te fānaʻo i fānaʻo ai te tamaiti a te Atua. Te taime o te Atua e pūpū ai tāna tamaiti i mua i te mau mirahi atoʻa, e teie anaʻe, teie nei e fānaʻo te mau maitaʻi atoʻa, ʻia au tāna arataʻiraʻa. E te vāhi e peʻapeʻa ïa, e aha paʻi ïa tā Tātani i fānaʻo, nā roto i terā ʻāʻau pohe tōna, tā tātou i ʻite ra i teie mahana, te pohe mure ʻore. E nani? E nō tātou, te tahi mea, mea manaʻonaʻo tātou paʻi i haʻamau, i faʻaitoito, ʻia au paʻi i terā parau tā te Atua e parau ra, mau pāpū te reo ʻaia ʻoe, ʻia ʻore tō ʻoe te reo noa i, e tio tātou, e inaha, te mea hopeʻa te, ʻaita te reira ʻohipa i tupu i roto i tā tātou haʻahara. Nō reira, ʻia haʻapāpū tō tātou mau manaʻo, faʻaitoito, faʻaitoito. Parau mau, tē parau ra Ietu, e nehenehe e riro tō mua e nō muri, e? Tō muri e nō mua. Pae noa tātou terā parau e tō mua ra, nō mua noa ai, e? Haere noa tātou, e hea tātou haere i muri, e rānei? ʻO hea manaʻo faʻaitoito teie, nō tātou e faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra, nō te mea, mai te peu e hoʻi tātou i muri, terā ïa te auraʻa, mea paruparu te Atua. E? Mai te peu rā, pārahi noa tātou i mua, haʻapāpū ra ia tātou ē, e Atua mana tō tātou. E rānei, terā paʻi te mau manaʻo faʻaitoito ra, nō reira, hiʻo na mai tātou, tō tātou mau metua, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, taparahi pohehia, taorehia te auahi, e rā, nā tā ʻanimara, nō te mea ʻua faʻaoti rātou, te Atua tā rātou e haʻamori ra, e Atua parau mau ïa. E Atua aroha, ā? E manaʻo hopeʻa roa, haʻapāpū mai ra tā tātou tuatāpaparaʻa, te hepetoma i roto i te tuatāpapa atoʻa, ʻia tae i te hopeʻa, te parau nā te Atua, te upoʻotiʻa. Te aroha o te Atua, te upoʻotiʻa. ʻIa ʻore, ʻia pohe faufaʻa ʻore Ietu i niʻa i te tātauro. E teie rā, ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, mea pāpū maitaʻi, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i te taime mātāmua. ʻĀmene. ʻUa tuʻuhia i roto i te menema, ʻua tiʻa mai mai te pohe mai, e fafau mai ʻoia, e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E rave rahi pārahiraʻa. E tae i te mea faʻaotihia, e hoʻi mai au, e tiʻi mai au ia ʻoutou, i reira atoʻa ʻoutou e pārahi ai au. Nō reira, te parau faʻaitoitoraʻa ïa nō te ʻōpaniraʻa i te tuatāpapa tā tātou i rātere mai, i niʻa i te tumu parau nō te ʻaroraʻa rahi. Nō te taeaʻe, mau tuahine, e ʻaroraʻa pae vārua teie. Te Atua e vārua te Atua, e vārua parau mau ra, e vārua ora, e vārua pāpū, ʻoia te upoʻotiʻa i tae i te anotau hopeʻa. ʻEiaha e tapitapi, ʻeiaha e feʻaʻa, tā tātou rā te faʻaitoito noa. Mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa, ʻia ʻore tō ʻoe terōno ʻia riro ia vetahi ʻē. Nā te Atua rā tātou e tauturu mai, e ʻeiaha tō tātou pūai taʻata nei, ʻaita e maoro. Nā reira, nā, e faʻaoti mai tō tātou pure. Nā reira, nā reira, nā reira. Nō reira, māuruuru ā te faʻaroʻoraʻa mai, mai te tātou i te hopeʻa hepetoma, e au nei. Nō reira, faʻaitoito ā tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tā tātou mau Pīpīria. E maitaʻi te tāpati. E maitaʻi tātou te tāpati atoʻa. Nō reira, faʻaoti tātou i te pure i teie nei. Nō reira, tō mātou Atua Iehova, e aha te mea tā mātou e nehenehe e parau i tō ʻoe maitaʻi. ʻAita tā mātou e parau e nehenehe e faʻahiti, nō te ʻohipa tā ʻoe i rave, e rave nei, e rave ā nō mātou i terā mahana. Nō reira, tō mātou Atua Iehova, māuruuru paʻi, māuruuru i tō ʻoe maitaʻi, māuruuru tā ʻoe pārururaʻa, māuruuru tā ʻoe tauturu, māuruuru te Vārua Maitaʻi ʻo tē faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou te mau mea atoʻa tā ʻoe i rave nō mātou, e tae noa atu te mahana ʻoe e hoʻi mai. Nō reira, nō teie taime, te Atua, ʻa mai te mea ʻoe i mau ʻana i tō māua ʻutuāfare, tae noa atu i tō mātou taeaʻe, tō māua taeaʻe, haʻapaʻo ra te pitopito e tae noa atu tōna ʻutuāfare. Rātou tei faʻaitoito i te faʻaroʻo, te tuatāpapa, e tē hiʻo mai nei, tauturu atoʻa ia rātou i roto i tā rātou tūtauʻraʻa, tā rātou ʻaroraʻa, e ʻua ʻite ʻoe i tō rātou huru, ʻua ʻite ʻoe i tō rātou mau hinaʻaro, te Atua, faʻahono ʻoe te mea tā ʻoe i ʻite ra, mea maitaʻi nō rātou, e nō mātou pāʻatoʻa. Nō reira, fāriʻi mai ā te Atua i tā mātou pure, ʻia ani atu ai ā mātou nā roto i tā ʻoe Tamaiti, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.